Республикӕйы парламенты ӕмбырды ӕрдзырдтой, Уӕрӕсейы Советы сӕрмагонд уынаффӕтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл. Сӕрдариуӕг дзы кодта Алексей Мачнев. Депутаттӕ ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзтыл. Сӕрмагондӕй сразы сты хъӕууонхӕдзарадон продукцийы хуызмӕ гӕсгӕ маркировкӕ кӕнын. Аграрон ӕмӕ зӕххыты политикӕйы комитеты сӕрдар Тетцойты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъӕууонхӕдзарадон продукци дихгонд уыдзӕн хицӕн сегменттыл. Органикон продукци хицӕнгонд ӕрцӕудзӕн ӕнӕорганиконӕй. Аразджыты тыххӕй информаци фенӕн уыдзӕн паддзахадон иумӕйаг реестры. Закъоны проекты руаджы хъӕууонхӕдзарады хойрӕгты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр уыдзӕн. Иннӕ ахсджиаг фарста Уынал ӕмӕ Фиагдоны хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕнты рекультиваци. Абоны онг куыстытӕ цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. Экономикон рӕзты министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, фатертӕ лӕвӕрд ӕрцыд, йӕ цӕрӕнбынаты нӕбары чи ныууагъта, 2000 ахӕм адӕймагӕн. Ӕртӕ азмӕ уыцы хъуыддагӕн рахай кодтой 5 миллиард сомӕй фылдӕр. Бӕрнон кусджытӕ ма ӕрдзырдтой культурӕйы, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон къабазы объектты арӕзтадыл. Большая работа была за это время проведена, очень большая. И на федеральном уровне, и в республике. Очень многие, значит, положения, пункты, внесенные в это постановление, выполнены, реализованы. Но тем не менее остались вопросы, которые еще не реализованы. Мы сегодня обратили внимание на это. Докладывал министр экономического развития республики. Мы внесли в постановление, оставили пока что на контроле выполнения вот одного четвертого пункта, связанный с рядом мероприятий по Моздокскому району и по объектам здравоохранения. Они внесены в программы на 2024 год, но их реализация требует более скорого выполнения. Поэтому мы оставляем вот этот вопрос на контроле.